الحمد لله الذي خلق كل شيء بقدر وقضى لكل شيء أجله فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وحبيبك الذي أرسلته رحمة للعالمين سيدنا وشفيعنا محمد وعلى اله واصحابه والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد عباد <تصحيح> <تصحيح> الله افتتاحا وتبركا نتلو قوله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم في سورة لقمان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس باي ارض تموت ان الله عليم خبير وقال في ايه اخرى في سوره فصلت إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد وقال في آية أخرى وهي في زو في سورة الزخرف "وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض "وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وَعِنْدَهُ عِلْمُ السَّاعَةِ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ صدق الله العظيم Tiga ayat di dalam Al-Quranul Karim saya bacakan sebagai iftitah dan bertabarruk. dalam pembahasan kita pada pagi ini melanjutkan kajian aqidatul tauhid di mana kita akan membicarakan tentang alamatus saatil wusta tanda-tanda datangnya hari kiamat tapi bukan yang sugra Bukan yang kecil dan belum pula yang kubra yang kita bicarakan. Tapi yang sedang al-wusta. Di mana pada pertemuan pekan yang lalu, kita mengatakan bahawa tanda-tanda kiamat itu terbagi kepada tiga macam. Yang pertama ada alamat surah, tanda-tanda kecil yaitu tanda-tanda qad zaharat wa tanqadi dia telah muncul dan telah berakhir kemunculannya di antaranya adalah bi'satun nabi diutusnya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau telah diutus dan telah berpulang ke ar-rafiqil Al Al a'la tugas kerasulan beliau di dunia sudah selesai. Dan beliau mengatakan bu'istu wasa'ah kahatain. Beliau mengatakan aku diutus dengan kedatangan kiamat itu bagaikan dua ini. Beliau tegakkan dua jemari beliau yaitu jari usta, jari tengah beliau dan sebab jari telunjuk beliau. Nah, karena itulah makanya ulama mengatakan bahawa diutusnya khatamun nabiyyin wal mursalin penutup seluruh nabi dan rasul adalah alamat tanda qurbis sa'ah dekatnya hari kiamat. Nah, Karena itu diriwayatkan dari para sahabat bahwa tidak ada seorang pun dari mereka yang mengatakan kiamat masih lama. Bahkan semua mereka itu memperkirakan mungkin mereka akan menjumpainya. Nah karena itu sikap kita sebagai seorang mukmin Semestinya juga demikian agar kita senantiasa di dalam persiapan yang berkesinambungan. So kalau hadir dalam fikiran kita, dalam keyakinan kita masih lama ndak kebasuo jo awak. Nah, cenderung yang hadir adalah kelalaian alun ledoko. Nah, setidaknya ada dua yang terus mengintai kita, menunggu kita dan kita tidak tahu di mana dia menunggu. Kiamat besar atau setidaknya kiamat kecil. Itulah yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Luqman ayat 34. Allah menyebutkan di sini dalam satu ayat dua kiamat. Kiamat besar, kehancuran alam semesta. Yang waktunya tidak diketahui oleh manusia. Dalam ayat surat Luqman itu, ayat 34 itu. Inna allaha indahu ilmu sa'ah. Sesungguhnya Allah di sisinya lah ilmu tentang kapan kiamat datang wa yunazzilul ghais dan dialah yang menurunkan hujan dari langit wa ya'lamu ma fil arham dan mengetahui apa yang ada di dalam rahim wa ma tadri nafsun madza taqsib ghadan tak seorang pun mengetahui tidak ada dirayah, tidak ada ilmu untuk dia memastikan apa yang akan dia perdapat esok hari. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut dan tak seorang pun punya ilmu untuk mengetahui kepastian di bumi mana jasadnya akan berbaring. Artinya apa? Dalam ayat ini Allah menggabungkan dua yang akan mengakhiri kehidupan. Yang pertama, kiamat kecil, apa itu? Al-maut, kematian. Yang kedua, kiamat besar, hancurnya alam semesta dan berakhirnya seluruh kehidupan. Kedua-duanya tidak ada dirayah, tidak ada ilmu. manusia untuk menentukan kapan kepastiannya itu. Yang bisa dilihat oleh manusia apa? Alamat. Tanda-tanda. Tanda-tanda kematian juga ada. Kalau tidak percaya, tagaklah dicamin kini. Lah nampak tanda-tanda. Dulu hitam sadonya. Nah, kini itulah tando tu. Nah, cuma kita yang kadang pura-pura tidak tahu saja. Mata yang dahulu terang sudah mulai kabur. Gigi yang dulu lengkap sudah gugur. Kulit yang dahulu tegang sekarang kendur. Itu alamat. Nah, cuma seberapa manusia bisa terperingatkan oleh alamat itu. Nah, yang rumitnya bukan terperingatkan, malah dia sibuk mencari mempatagang nangkan dua, mempatarang nangka buah. Nah akhirnya sudah hampir dia ke pintu kubur dia masih sibuk saja memperturutkan hawa nafsunya. Itu yang dikatakan oleh Allah. Iqtarabalin nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun dalam surat mana itu al anbiya ya iqtaraba lin nas sudah mendekat kepada manusia hisab perhitungan atas amal perbuatan mereka artinya apa kematian mereka kiamat malah sudah hampir tapi mereka tetap bagaimana fi ghaflatin mu'ridun dalam keadaan lalai dan berpaling dari peringatan-peringatan Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, karena itulah makanya para sahabat terus memperingatkan diri mereka. Bahawa asaa'a qaribah. Kiamat itu dekat. Itulah yang membuat mereka tidak pernah lalai dan terus memacu diri mempersiapkan datangnya akhir kehidupan itu. Jadi kalau kita mau melihat gambaran para sahabat bagaimana cara mereka hidup ee pada ibu-ibu bisa melihatnya di dalam firman Allah Subhanahu wa taala wa mereka itu adalah rijalun la tulhihim tijaraton wala bai'un mereka itu adalah orang-orang yang tidak dilalaikan oleh tijarah oleh bisnis jual beli mereka wala bai'un 'an dhikrillah dari berzikir mengingat Allah. Mereka menjalankan kehidupan mereka berbisnis, menjalankan roda perekonomian, mengurus urusan politik, urusan sosial. Jangan dikatakan para sahabat itu di masjid saja dari pagi sampai sore. Jangan dikira mereka hanya duduk-duduk mengaji saja dari pagi sampai sore. Mereka adalah orang-orang yang betul-betul menyadari bahwa kehidupan dunia ini memiliki tantangan-tantangan. Nah, karena itu mereka harus membangun kekuatan dalam berbagai bidang. Begitu sahabat. Jadi jangan ada yang keliru mempersepsi ke membayangkan bahala kehidupan sahabat. Mungkin ada yang membayangkan sahabat kau masuk subuh keluar isa dari masjid. Tidak begitu. Mereka juga bekerja di ladang, di kebun-kebun kurma. Bahkan tidak ada di antara mereka yang menganggur. Apalagi meminta-minta. Berbeda dengan karakter sebagian umat Islam hari ini. Perhatikan. Rabah batang kayu di jalan. Kau karakter umat hari ini. Nam bisa diangkekan lima balai minit jadi lima jam. Potongnya rantiangnya ciek lo. Nyala pen ciek. Saya tu tak muncang asa je ketidiam. Ya kan? Nah. Ada lubang bisa ditambal dalam waktu 10 menit kering dalam waktu 2 jam. Nah itu bisa setengah hari itu. Kadang sehari tegak meletakkan batu di situ. Kemudian di batu itu, tegaklah orang yang kuat, badannya tegar, kekar. Mengapa kerjanya macam kotak? Nah, kata mereka itu kreativitas. Mencari peluang usaha. Itu nantakanlah cuman. Apakah karakter sahabat ada tidak ada? Tidak ada. Mereka adalah orang-orang yang giat dalam berusaha. Bahkan yang tidak punya lahan sekalipun. Apa dan ibu-ibu kan pernah mendengar tentang Ahlus Suffah. Suffah itu adalah ruangan yang dibuat yang ditempelkan ke masjid. Yang disandarkan atapnya. Kalau diawak basminang, basuyuan, namanya tu. Nah, itu dibuat oleh Rasulullah untuk menampung para sahabat yang bukan penduduk Madinah. Kebanyakan mereka adalah penduduk, bukan penduduk Madinah, karena itu mereka tidak punya lahan untuk digarap dan tidak pula dalam kondisi bermodal untuk berusaha. Fuqara'us Sahabat. Apakah para fukara sahabat itu hidup setiap hari meminta, menunggu? Tidak. Bahkan apapun pekerjaan yang bisa mereka lakukan, mereka lakukan. Kalau toh tidak mereka memungut ranting-ranting kering ke hutan-hutan kecil yang ada di sekitar Madinah. Mereka ikat mereka bawa dan mereka jual ke penduduk. Karena mereka diberikan petunjuk oleh Rasul li ayyahtati ba ahadukum wa ya'khudh min al-hatab. Seseorang kamu pergi dia ke hutan mengumpulkan ranting-ranting kering kemudian dia ikat kemudian dia bawa dan dia jual kepada penduduk khairun lebih baik bagi dia daripada ayas Al nas dia meminta kepada manusia kadang diberi kadang ditolak dan mereka tahu bagaimana petunjuk rasul ada hadis qawisah namanya Qawisa ibn al makharij datang meminta bantuan kepada rasulullah karena sudah sangat susah sekali hidupnya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan tidak ada sekarang di tangan saya tapi duduklah engkau. Mudah-mudahan ada rezeki yang didatangkan oleh Allah. Nah, ketika itu Nabi bernasihat, "Ya Qabisah, innal mas'alata la tahillu li ahadin illa" Wahai Qabisah, meminta-minta itu tidak halal bagi seseorang kecuali untuk tiga orang. Yang pertama rajulun asabahu faqah. Seorang laki-laki ditimpa oleh kesusahan kesulitan yang sangat sehingga bersaksi tiga min ahli al-hija dzawi hija orang yang mengerti yang bisa dipegang perkataannya bahwa orang ini sudah kesusahan sekali dia boleh meminta tapi bukan sebagai hirfa Bukan sebagai profesi. Nah, hari ini kan dah bukan profesi kerana Nabi mengatakan hatta yusiba wama ainshihi sampai dia mendapatkan penopang kehidupannya. Kalau dia sudah dapatkan penopang kehidupannya makan minumnya sudah ada, maka dia tidak meminta lagi. Dia harus berusaha bekerja untuk mencari karunia Allah. Jadi bukan meminta-minta itu dijadikan profesi. Itu yang pertama. Yang kedua apa? Rajulun ijtahat amwalahu jaihatun seseorang yang ditimpa oleh bencana kebakaran berbagai macam bencana alam habis hartanya nah dia boleh meminta tapi untuk mengembalikan kekayaannya tidak untuk menopang hidupnya agar dia bisa bekerja lagi berusaha lagi jadi bukan berarti ini rumahnya terbakar harganya 500 juta nah meminta pula dia 500 juta ke orang balik rumahnya bukan begitu hatta yusiba qiwamah 'aisih sampai dia mendapat penopang kehidupan dia untuk dia bisa bekerja lagi berusaha yang ketiga adalah rajulun tahammal seseorang yang memikul beban himalah karena mendamaikan orang untuk kemaslahatan orang banyak dia pikul dengan pundaknya bukan dengan pundak orang itu makanya itu yang disebut dengan al-gharimin namanya orang yang memikul tanggungjawab untuk kemaslahatan orang lain kemaslahatan bersama kadang atau orang bertengkar daripada putus silaturahimnya terjadi perkelahian rusak hubungan sama muslim datang orang ketiga biarlah saya yang Selesailah. Nah dia pikul, tapi peribadi dia. Pengurus masjid masuk tak? Tak. Kenapa? Karena pengurus masjid tak jauh, tak jauh bau nyonya pikul, jauh bau jamaah. Maka tak masuk kategori gharimin itu. Nah sampai khabar, sampai selesai tugas itu setelah itu selesai. Nah itu konsep meminta di dalam Islam. Jadi tidak ada istilah meminta-minta itu. Ada meminta dalam batasan tertentu. Nah, para Sahabat tahu betul dengan petunjuk itu. Karena itu mereka tidak ada yang hidup dengan mengemis. Jadi keliru ketika orang membayangkan Sahabat itu adalah orang yang senantiasa hanya beribadah mahdah saja salat di masjid dari pagi sampai malam kalau sedang i'tikaf ya begitu tapi kalau tidak mereka adalah para pejuang pejuang untuk keluarga mereka pejuang untuk umat pejuang untuk din untuk agama begitu juga rasul nah kenapa mereka demikian karena mereka sadar bahawa ada yang menunggu mereka yang mereka tidak tahu kapan waktu. Karena itu mereka terus dalam istiadat, dalam kesiapan. Kapan pun maut menjemput, mereka siap. Bahkan ada yang merindukan. Kalau kita baca sejarah para sahabat banyak mereka kadang kalaulah sudah tiba saatnya berjihad malah minta kepada Nabi, "Ya Rasulullah tolong doakan saya sahid dalam pertempuran kali ini." Seperti siapa? Seperti Khaisama. Khaisama sahabat yang tidak jauh rumahnya dari Masjid Quba. Dia dengan anaknya ada Sa'ad namanya. Sa'ad bin Khaisama. Dia berdua saja di rumah itu laki-laki Ketika perang Badar, Rasulullah membuat aturan tidak boleh seluruh laki-laki meninggalkan rumah untuk berjihad harus ada yang tinggal. Jadi kalau lebih satu orang silakan cabut Lot. Nah ini saat dengan ayahnya keisama kita berdua ini saat. Nah siapa yang akan berangkat? Ya buatlah Lot ya buat Lot. Ternyata yang keluar nama anaknya saat. Bukan nama ayahnya khair sama. Terus kata ayahnya, saat. Eh, Sa'ad, Ambo kan apa engkau? Yo. Nah, kan no ambo apa engkau? Ambo lah duluan. Apa kata Sa'ad? Ya, kalau tidak urusan seru gue, ambo duluan ya kau. Tapi kalau urusan seru gue, tu siapa yang keluar namo itu ni nah, akhirnya ya, berangkat Sa'ad. Gugur syahid. Dalam peperangan badar. Nah ketika perang Uhud akan terjadi Khaisama bermimpi dengan anaknya Dalam mimpi itu anaknya berkata, Ya, bakok lambek nang kau datang menyusul?" Nah, itulah yang dia bawa kepada Nabi ya Rasulullah. Saya lihat anak saya semalam bertanya, "Kenapa terlambat betul engkau ayah menyusul saya?" Karena itu saya mohon kepada engkau doakan saya syahid di medan Uhud, syahid dia. Tapi bukan berarti bunuh diri. Dia berjuang dia habis-habisan. Dan akhirnya dia gugur. Nah kenapa mereka bisa seperti itu? Karena mereka senantiasa di dalam persiapan. Kalau awak kini tiba mereka maik magi kabar. Kau cik zuhur. Saya nampak bisa bu asar Tidak lalu. Apa kira-kira pengana. Ambo khawatir kalau bisa diagi kesempatan, tidak bisa ditunda sampai cucu lain. Nah. Kenapa? Karena kita tidak terus di dalam persiapan. Banyak lalai awak daripada tekanan ada awak kematian itu. Nah itulah yang terbayang oleh para sahabat sehingga mereka tidak terjatuh di dalam ghaflah, dalam lalai mereka itu dikatakan oleh Allah rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah orang-orang yang tidak dilalaikan oleh bisnis dan perdagangan mereka dari berzikir mengingat Allah dari iqamis salat wa itaiz zakat ya khafuna yauma tataqallabu fihi alqulub wal absar kenapa karena di dalam diri mereka ada ketakutan di saat hati cemas, harap-harap cemas. Penglihatan tidak bisa tenang. Kenapa? Semua orang akan merasa kekurangan amal. Itulah para sahabat Nabi. Nah jadi itu gunanya kita terus menghadirkan saat-saat berakhirnya kehidupan baik secara masing-masing maupun secara umum hari kiamat tiba. Nah itu yang sudah kita jelaskan. Sekarang mari kita lanjutkan pembahasan kita tentang apa tanda-tanda al-amaratil wusta, tanda-tanda sedang atau pertengahan. Yaitu wahia ma zahara walam yanqadhi. Sudah muncul tapi belum berakhir. Bisa kita lihat saat ini. Bahkan alamat itu semakin hari semakin bertambah. Semakin meningkat. Nah, apa di antaranya? Di antaranya seperti yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmidhi. Dari Hudhaifah Ibn Liyaman. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? La taqumus sa'atu hatta yakuna as'adun nasi bid dunya laka' bin lak'a. Laka' bin lak'a. Apa oh, maknanya? Hatta yakuna liam al-hamqa wa nahwa ru'asa'un nas. Tidak akan datang kiamat itu melainkan orang yang paling senang dan bahagia di tengah manusia adalah orang nan indah ado kualitas orang durjana bodoh tapi menjadi tokoh dan pemimpin di tengah masyarakat nah. Itu tandanya. -tanda. Apakah satu hadis itu banyak yang terkait dengan perkara ini? Ada riwayat dari Auf bin Malik Al-Asja'i dan juga dari Abu Hurairah. Inna bayna yada saa sinina Sesungguhnya sebelum kiamat tiba yang menunggu datangnya hari kiamat itu akan ada tahun-tahun khadda'ah tipu muslihat apa-apa ah, dan ibu-ibu setelah mendengarkan hadis-hadis ini coba dibuka mata perhatikan kondisi kita lingkungan kita keadaan kita kata Nabi yang terjadi sebelum kiamat ada tahun-tahun Kedda'a. Kedda'a. Tipu menipu. Tipu muslihat. Menjadi-jadi penipuan. Dalam kondisi seperti itu apa fenomena yang terjadi? Yusaddaku fiha al-kadhib. Pendusta dibenarkan orang. Yusaddaku Fiha' Al-Kadhi Ini hadis Yang diriwayatkan dari Abu Hurairah Dari Auf bin Malik Al-Asjai Hadis ini adalah Hadis yang sanatnya jayid Minimal hadis ini hasan Dan di antara para ahli kritik hadis ahli kritik hadis malah mengatakan hadis ini sahih di antara mereka apa fenomena yang terjadi sebelum kiamat itu tiba yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sinin khadda'ah itu tahun-tahun tipu-tipuan menjadi meraja lela di saat itu yukadzabu fiha sadiq orang yang benar eh orang yang benar dicap pendusta wa yusaddaqu fiha orang yang berdusta dibenarkan jadi terbalik nilai nah sekarang nilai apa yang tidak terbalik hari ini Kan nilai terbalik-balik hari ini. Dan anggap dia orang buruk. Baik malah. Dan baik. Buruk. Orang yang menyuruh. Menutup aurat. Radikal. Orang yang mengajak bertelanjang. Modern. Lihat Nah, terbukti tidak apa yang dikatakan oleh Rasulullah? Terbukti sudah. Berakhirkah? Belum. La yazalu Itu kan meningkat terus, bertambah terus cara-cara seperti itu. Mana ada dahulu di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di masa sahabat heboh perkara mengucapkan selamat Natal. Tak ada. Nah sekarang muncul. Dengan berbagai alasan toleransi kah ini kah. Ada pula yang berani mengatakan di hadapan pemimpin. Oh apa kalau niatnya adalah merayakan kelahiran Isa. Bila orang Islam yakin. Isa lahir tanggal 25 Desember. Itu kan ceramah yang dibuat-buat diada-adakan kalau menurut saya tidak lebih dari sadar menyenangkan orang yang berkuasa dan supaya kita diberi panggung na'udzubillahi min dakwah da tidak seperti itu bagaimana meniatkan sesuatu yang jelas bukan itu itu niat lain itu kalau helah namanya itu bukan helah syar'iyah itu helah syaitaniyah gitu. Kenyataannya orang itu tidak melahirkan, tidak merayakan perayaan Isa ibni Maryam. Tapi Isa putra Tuhan, begitu keyakinan mereka. Tahu tidak bapak-bapak dan ibu-ibu? Perkataan mengatakan Tuhan punya anak itu berakibat apa? diumpamakan oleh Allah dalam surat Maryam yatafattarna meledak langit mendengarkan kalimat itu perhatikan surat Maryam ayat 90 jadi jangan dianggap enteng saja kalimat-kalimat seperti itu kalau di dalam akidah Islam mengatakan Tuhan beranak itu adalah kafir. Laqad kafara alladziina qalu innallaha salisun salasa. Itu sudah tegas itu. Jangan dia alih-alih je lain. Orang yang mengatakan Allah salisun salasa, Allah salah satu dari oknum nan tigo itu, itu kafir. Bukan saya yang mengkafir-kafirkan. Tapi Al-Quran yang mengatakan, laqad كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهُ سَالِسٌ سَلَاسًا Ditambah lagi mengatakan, Tuhan punya anak. Perhatikan, baca itu surat Maryam, ayat 88. Jangan dianggap enteng keyakinan seperti itu dan perkataan yang demikian. Yang dirayakan oleh orang terus kita katakan selamat. وقال اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا ادا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الارض وتخر الجبال هدا لا يبقى تشوف سلامه تويتنا على Jadi mengatakan Tuhan punya anak itu mereka mengatakan ittakhadzur rahman yang maha pengasih memiliki putra waladan laqad ji'tum syai'an idda Sesungguhnya kamu wahai orang yang mengatakan dan demikian telah mendatangkan suatu perkara yang sangat mungkar. Bukan kemungkaran biasa itu. Ida. Kemungkaran yang sangat dahsyat. Takadus sama watu minhu. Hampir-hampir saja langit cah karena ucapan itu. Watansaqul ardu dan bumi terbelah watakhirrul jibalu hadda dan gunung-gunung bergemuruh runtuh. Seolah-olah demikian itu. Ah terus datang seorang muslim. Selamat ya anda usah kaji panjang-panjang bau selah pitua orang Minang. abah oh pikir itu ke dalam hati, hati bau ke dalam utak. Pareso di turun, raso di naik atas suhu tu. Kalau lai berfungsi jo dan dua tu, baca ayat ini. Tak perlu mencari-cari kata kudian dari itu. Selesai sudah Al-Quranul Karim. Nah ada kadang ada fatwa ulama lain kita tidak mengetahui zuruf di mana kondisi situasi di mana ulama itu berfatwa. Dalam kondisi seperti apa mereka bicara itu? Bisa jadi ulama yang melihat secara internasional ada umat Islam yang berada dalam posisi minoritas. Nah, itu lain hukumnya. Hukum pengecualian tidak dibawa kepada hukum umum normal seperti kita yang mayoritas umat Islam di negeri ini. Nah, tapi tahu tak fa'afat dan ibu-ibu, kelalaian pertama dari umat Islam ini bahkan tokoh-tokoh Islam adalah ketika tidak menolak secara tegas ucapan-ucapan selamat itu sebagai parameter dari toleransi. Saya semenjak dulu itu yang terus saya tolak. Tak batu deko memasukkan ucapan selamat sebagai ukuran toleransi. Jadi kalau orang tak mengucap selamat hari raya orang lain dan non-muslim, berarti tak bertoleran. Toleransi tidak begitu maknanya. Toleransi itu apa? Lakum dinukum. Silakan kami tidak ganggu kalian menjalankan ajaran agama kalian. Kami tidak ganggu. Bukan berarti kami mengawal pulau gereja kalian. Kami tidak ganggu. Jalankanlah. Tak perlu bawa-bawa pulau. Pemuda, ormas. Ayo kita kawal. Dari mahak dikawal. Siapa yang mengancam? Kalau ia itu adalah tugas dari pemerintah. Itu yang bertanggungjawab. Tidak tugas ormas Islam. Jadi kita sudah dikacaukan oleh konsep-konsep yang sekarang bernaung di bawah apa? Di bawah konsep moderasi beragama. Mudah-mudahan umat Islam segera sadar dengan langkah-langkah sistematis yang dibuat orang supaya jangan terseret ke dalam situasi yang rumit terus seperti itu. Sebenarnya dari awal sudah harus bertegas-tegas. ndak itu kurang toleransi do. Nah, bukan itu. Nah, jadi, apa dan ibu-ibu? Jama'ah rahimakumullah. Kalau kita renungkan apa yang telah disampaikan oleh Nabi, bahawa sebelum kiamat datang itu ada sinin, ada tahun-tahun. Nah, kita tidak tahu bilangannya. Muncul apa? Nilai-nilai jadi terbalik-balik. Diberikan contoh oleh Nabi yusaddaq fiha al-kadhib wa yukadzdzab fiha as-sadiq orang yang benar dicap pendusta orang yang pendusta dilabel orang yang benar bala diagih award puluh padahal dia kemudian apa lagi dalam hadis Auf bin Malik al-Asja'i itu wa yu'tamanu fiha al-kha'in Yahwun dihala Amin Yahwun dihala Amin, Yatman dihala Qaan. Orang yang amanah dilabel pengkhianat. Dia orang yang mengecek lurui gini dipandang bengkok. Kan itu yang terjadi. Orang yang mengimbau orang kepada kebaikan dianggap intoleran. Orang yang mengingatkan agar jangan sampai menempuh kemungkaran dianggap radikal. Ya seperti itulah adanya. Al-Amin yukhawwan. Orang yang amanah dicap pengkhianat. Tapi sebaliknya Al-Khain yuktaman. Orang yang berkhianat malah dititipi amanah. Jadi banyak orang ngempik kini ko bapi taruh ke orang maliang. So itu hilang menangis pula. Makanya saya imbau saja umat hari ini. Ini sebentar lagi akan tiba pula masanya coblos mencoblos ini. Alhamdulillah boleh tak satu tu. Tidak ikut mengajukan diri pilihlah saya. Tapi saya mengajak umat untuk peduli dengan masalah ini. Ha, dari kini pereso peresolah lah, calik nan lah. Dan panduto coret. Kan selama ikut banyaknya berjanji A, B, C, Sia saja. Ah, ha, kini nyo pampang lo, potonya balik tepi jalan. Oh sudah lah, coret aja. Tak dek dele -de. Yang memusuhi ulama, yang sinis terus dengan dakwah, coret. Mau partai, mau orang. Termasuk partai-partai yang setia ado kepentingan umat Islam ditulaknya coret. Ini kalau Rana Minang abs SBK begitu berprinsip. Sarak mengatok ada yang memakai. Jangan toleransi dengan hal itu. Sekali tangan wak menggari lima tahun teniayo. Kalau tidak hati-hati. Saya tidak ada hambatan menyampaikan itu. Karena saya bukan pengurus partai. Tapi saya ajak umat untuk itu. Hati-hati. Karena di situ dipertaruhkan masa depan kita. Allah subhanahu wa ta'ala akan melihat apa yang kita kerjakan. Wa quli'amalu. Katakanlah beramallah kalian. Karena itu kalau ingin mendapatkan taufik dari Allah subhanahu wa ta'ala. Pelok amal awak. Perbaiki sikap Orang boleh saja menjual A, B, C, D. Tetapi nang kari Bali itu di dia Nang kari mambu maslahat. Nang kari anggu Nang kari mendatang ke maslahatan dunia dan akhirat. Bukan dunia saja. Rendah wana ragu diri umat Islam bisa di Bali. Jepiti 50 ribu pagi hari. rendah benar itu. Kita kan bisa membaca hari ini, mendengar. Tidak seluruh berita itu hoax, seleksi. Jangan sampai nanti yang berkhianat yang kita berikan amanah. Itu perlu disampaikan oleh para da'i. Kalau berceramah pilihlah saya di sini, jangan. masjid tidak bagus jadikan tempat itu. Jamaah rusak dia. Tapi kalau mengingatkan dengan kriteria kewajiban ulama untuk menyelamatkan umat. Kriterianya pakai kaji tadi. Jan satu lawak termasuk nan tabalik tadi itu. Orang nan jujur dicap pengkhianat. Orang nan khianat Dilabel orang nan amanah. Itu alamat tu sah. Untuk apa Nabi saw memperingatkan bahawa sebelum kiamat datang ada tahun-tahun yang seperti itu agar orang Muslim yang benar tidak terjerumus ke dalam perbuatan itu. Itu tujuannya. Nyo kan tak bisa ditolak tu bu ya. Karena ada orang mengecek model itu. Tandoselah kiamat lah dakek. Nah, akhir zaman negari iyo model itu iyo nabi tidak mungkin berdusta mustahil nabi berdusta sifat beliau itu sedik kita iman dengannya bukan perkaranya ada tidak ada dia jelas ada kalau tidak ada tidak akan dikhabarkan oleh nabi yang saya persoalkan awak tak masuk dan itu atau tidak itu yang masalah. Nah kalau kita mendengarkan peringatan Nabi, benar sebelum kiamat tiba nilai-nilai akan terbolak balik seperti itu orang pendusta dicap amanah oh dicap jujur benar orang yang jujur dicap pendusta orang pengkhianat dilabel beramanah diberi amanah orang yang amanah malah dianggap pengkhianat iya itu terjadi Faktanya ada dan terus akan meningkat seperti itu. Cuma persoalannya awak ingin masuk ndak dalam kategori dan seperti itu. Itu masalahnya. Jadi orang beriman yang benar pasti akan menjadikan peringatan itu sebagai apa? Kalau kece orang Minang siang di keknya tuh malam jadiannya kalang ulung. akan diletakkan terus di hadapan matanya supaya jangan termasuk dia dalam kelompok yang memutarbalikkan nilai. Itu gunanya hadis-hadis itu. Bukan untuk menyerah. asalamualaikum nah, kan itu. Nanti, nanti jadi. Dikaji. Tanduh akhir zaman. Itu aku cakap. Tukah bu ya. Kini kalau akhir zaman. Tidak untuk itu kaji itu. Tidak kabalik bu ya. Tidak. seret diri kita menjauh walaupun apun merangkak sekalipun jauhi itu itu mukasuk hadis tersebut jangan masuk dalam kategori yang demikian jangan satu lo dalam kelompok nak mencap pengkhianat amanah orang amanah pengkhianat penduto berkecian jujur nan jujur dianggap penduto dan masuk dalam kelompok yang demikian tegakkan nilai-nilai yang telah diletakkan oleh tuntunan syariat kita. Begitu. Nah kemudian hadis tadi apa bunyinya? Orang pendusta dicap benar. Orang benar dituduh pendusta. Orang amanah dicap pengkhianat. Orang yang pengkhianat diberikan amanah. Dan yang kelima Pak tandanya wayantiqu dan berbicara fi hak di zaman seperti itu arwaibidhah. Arwaibidhah. Nah ketika itu sahabat bertanya apa ruwaibidhah ya Rasulullah? Ini kalimat yang tidak populer terdengar oleh sahabat atau maknanya Mungkin ada maksud lain dari makna kata-kata itu. Nabi menjawab. Siapa itu ruai bidah? Rajulun tafih. Orang yang tidak mengerti. Yatakan lam berbicara fi umurin nas dalam urusan orang. Artinya, apa yang berbicara tentang berbagai masalah bukanlah orang yang ahli lagi di bidangnya. Lihat sekarang, berbicara masalah agama bukan ahli agama, yang berbicara masalah ekonomi bukan ahli ekonomi. Seluruhnya jadi pakar hari ini. Nah. Ini member masjid ini. Tidak terlindungi hari ini. Masa ada orang yang mengajarkan tafsir Al-Quran tapi babas suara saya tidak pandai. Yang kerja lehkan, yuk. Al-Quranul Al Karim. Bahasa Al-Quran. Yang merujuk ke mana? Kan ada terjemah kini. Apakah terjemah itu bisa jadi rujukan? Bisakah orang selamat menjelaskan maksud Al-Quran dengan menjadikan terjemahan sebagai pegangan? Tidak. Bapak dan ibu-ibu tahu tak ketika perkara terjemah ini dahulu dimulai panjang perdebatannya di kalangan ulama gentaranya di, di Al-Azhar ada ulama yang membolehkan terjemah ada ulama yang mengatakan terjemah haram karena khawatir akan seperti kitab-kitab yang lalu ditinggalkan orang bahasa aslinya. Sehingga akhirnya kitab suci direvisi-revisi. Coba lihat kitab-kitab agama lain kan ada revisi edisi tahun sekian, edisi tahun sekian. Karena itu sebagian ulama dahulu mengharamkan terjemah. Tidak, tak perlu. Toh seseorang kalau membacanya tidak mengerti pun artinya, Dia tidak rugi. Apakah dia tetap dapat satu huruf sepuluh? Dapat nah, cuma kata sebagian yang lain, Al-Qur'an kan bukan hanya untuk makruh dibaca saja, tapi dia harus menjadi hudan, menjadi hidayah. Nah, jembatan untuk bisa mendapatkan hidayah dari Al-Qur'an, bagaimana memahaminya. Bagaimana memahaminya kalau orang tidak tahu artinya? Panjang perdebatan. Akhirnya disepakati. Boleh diterjemahkan tapi dengan syarat. Ada ketentuannya. Yang pertama dia jelas tidak mengambil hukum Al-Qur'an sedikit pun. Diterjemah tidak mengambil hukum Al-Qur'an. Apa maknanya? Tapi kalau dibaca terjemah dapat tak dia satu huruf sepuluh? Tidak. Kalau dibaca alif lam mim berapa huruf? Tiga huruf. Berarti tiga puluh kebaikan imbalan yang kita peroleh. Tapi kalau dibaca segala puji berapa hurufnya tu? Segala enam. Puji empat. Sepuluh. Dapat tak empat? Sepuluh kali sepuluh, seratus. Tidak. Tidak mendapat. Kalau baca segala puji. Tapi kalau dibaca, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Harfun satu huruf itu, sepuluh kebaikan. Nah, dia tidak mendapat, terjemah tidak mendapatkan itu. Yang kedua terjemah bukanlah Al-Qur'an karena itu dia tidak menjadi dalil hukum. Tidak jadi dalil. Nah ulama ketika menyimpulkan hukum merujuk ke dalil. Mana yang dalil? Yang dalil bukan dengan nama Allahnya itu. Tapi bismillahnya Nah, karena itulah makanya Al-Quran itu adalah ma'auhallah apa yang diwahyukan oleh Allah ala nabiyihi kepada nabinya dalam bentuk apa? Perantaraan Jibril dengan bahasa Arab. Di bahasa Arab itu yang Al-Quran. Nah, tentu dengan uslubnya, dengan caranya, dengan redaksinya. Dengan gaya bahasanya. Orang yang menafsirkan Al-Quran harus faham itu. Terjemah hanya gerbang saja bagi orang awam untuk sedikit memahami. Tidak boleh menjadi pegangan itu sebelum dia tuju, dia kembali kepada ulama. Fas'alu ahlat zikrin kuntum la Nah sekarang Apakah mimbar masjid tempat ceramah ini terlindung dari orang-orang yang tidak mengerti, tetapi berbicara atas nama agama? Tidak, dari satu sisi sebenarnya membuat standar orang-orang yang diberi hak atau kewenangan untuk berbicara tentang agama di hadapan umat perlu. Maka nah, kan negara-negara lain kan begitu. Nah, tapi ada orang bertanya dulu bakok Buya tulak itu. Saya menolaknya karena itu dipakai untuk kepentingan. Sainggonan ulama Dan setuju jenis saja. Sebenarnya kalau dari sisi butuhkah umat. Terhadap aturan bahawa yang berbicara di tengah-tengah umat itu adalah orang yang alim. Yang memiliki latar belakang keilmuan yang cukup. Kalau dia akan menjelaskan perkara fiqih. Dia setidaknya memang mengerti ilmu fiqih. Mengkaji bagaimana... Fikih itu dilahirkan dengan dalil-dalilnya, dengan metode istimbatnya, dan dengan madrasa-madrasa yang berkembang yang disebut dengan madhab-madhabnya perlu, bahkan harus. Nah, tapi sayangnya kita tidak melihat keinginan untuk membuat aturan itu untuk kepentingan umat yang banyak adalah untuk kepentingan penguasa. Itu makanya dulu. Saya tidak terima penceramah itu harus bersertifikat. Kalau tidak bersertifikat, tidak boleh kita baju maik. Di samping dengan jumlah umat, dengan jumlah ulama, saat ini tidak berimbang Dengan ulama ya, tidak berimbang. Kalau kita ukur jumlah umat dengan jumlah yang ulama, yang memahami petunjuk syariat dengan dalil-dalilnya minimal tidak berimbang. Nah, kalau dibuat aturan seperti itu, bisa tidak ada dengan ketubah masjid. Nah, makanya ketika itu saya termasuk yang tak setuju tu sertifikasi, sertifikasi. Kenapa? Di samping kita melihat ada indikasi, indikasi di balik Usaha melakukan sertifikasi itu ada maksud seperti maksud orang Quraisy dulu meninggikan pintu Kaabah. Oh bapak dan ibu, -Ibu maksud saya pintu Kaabah itu dulu sama datanya jolantainya di dahulu sebelum renovasi orang Quraisy sama datar sehingga siapa yang mau masuk masuk tidak berpintu malah. Nah, kemudian ditinggikan. Ada atabah, ada bandu yang dinaikkan. Untuk agunonya. Li man sya'u. Untuk memasukkan siapa yang mereka suka. Dan menghalangi siapa yang mereka tidak sukai. Ah saya melihat. Ada kecenderungan seperti itu. Untuk mengizinkan siapa yang ketujuh. mambek orang dan tidak. Jadi ukurannya bukan ukuran ilmu dan kepantasan. Nah, itu makanya MUI Sumar dulu waktu termasuk yang menolak sertifikasi itu. Alhamdulillah sampai hari ini tidak. Tetapi ada tugas kita karena tidak berlaku itu umat yang harus selektif. Nah, kini membuat umat berwawasan selek, sehingga punya semangat selektif itu, nah, itu payah. Waktu itu keukuran orang berceramah kini kan viral. Itu masalahnya kini. Kalau gak viral taklah terkenal apolailah muncul di TV. Banyak followernya atulah. Badangai. Ah jadi ukuran orang mengaji kini bukan keilmuan, Ini maaf saja. popularitas. Ini yang harus berubah pada umat. Kini kau mengajar bu. Oh kami kau mengaji fikih bu ya. Nah, layah ahli fikih dan majelis bu tu. Akolah lai. pailah. Oh indah nyuah ahli bangunan bu ya ajan pailo ni. Eh, nyok kan lain baca buku fikih. Kalau baca, ibu pandai lo baca. Nah. Oh, kini awak akan mengaji hadis bu ya. baraja ilmu hadis guru ibu tu. Oh, tidak. Nyok beraja filsafat dulu Ajam Mpai yuk lain. Nah. Tak aman hadis di tangannya buku itu. Nah. Saya hanya saya menggambarkan dalam suatu muntada, satu seminar lah dahulu. Saya hadir waktu masih di Mesir, di Al-Azhar. Ada empat orang profesor. Profesor sebagai pembicara. Dan saya tahu salah seorangnya adalah dosen saya. Dosen kawaid fikih saya. Yang kemudian jadi mufti di Mesir. Nama beliau Dr. Farid Wasil namanya. Kemudian ada di samping beliau Dr. Dr. ya, Dr. Profesor malah ilmu tauhid. Dan ada lagi ahli ilmu hadis dan ada lagi juga satu lagi saya tidak tahu keahlian beliau. Nah, yang berbicara waktu itu adalah ahli ilmu tauhid. Dan beliau Syekh kalau tak salah beliau mantan wakil rektor di Al Azhar. Alim, saya belajar dengan beliau. Datang pertanyaan. Pertanyaan itu masalah fikih. Dan pertanyaan itu tidak berat. Tidak mungkin seorang profesor, doktor, walaupun dia kismil akidah, jurusan akidah, tauhid yang dia ajarkan, tidak mungkin dia tidak tahu masalah ini. Nah, saya, kita ingin melihat bagaimana orang yang alim menghargai keilmuan. Nah, tidak mungkin dia tidak tahu. Tapi, bagaimana beliau menghargai keilmuan dan spesialisasi itu? Ini beliau tanyakan, ya, Ya ukti, kebetulan perempuan kalau tidak salah waktu itu bertanya. Ya ukti, Sa'altani tani an mas an, an anil masail al fiqhiyah Engkau bertanya kepada saya tentang masalah masalah fikih. Wabi jambi. Nah, di samping saya ini, Ustaz ada profesor fi ilmu al fikih. Astahi an uji bagi, an uji bagi. Saya malu menjawab pertanyaan engkau tentang fikih itu di samping beliau. Fahadha soal Pertanyaan ini metruh Dilontarkan kepada saya Tetapi saya yujibu Akan dijawab oleh Syekh yang di samping saya Begitu Akini tidak sadu tanyo je Dan bahkan tidak dalam keilmuannya sekalipun Nah jadi karena itu apa yang dituntut sekarang ini kita umat dalam kondisi tidak ada filter seperti sekarang si anak harus memfilter awak. Adakah petunjuk syarat? Ada. Di dalam petunjuk syariat kita, kita bertanya mesti kepada orang yang memiliki ilmu tentang itu. Nah itulah beban sekarang yang tidak bisa disaring di atas umat menerimanya. Nah, jadi umat di akhir zaman berhadapan dengan berbagai persoalan. Persoalan nilai yang terbolak-balik itu belum berakhir. Bahkan akan terus meningkat. Yang kedua, bertebaran nyaruway bidah. Orang-orang yang tidak mengerti orang-orang yang tidak faham tapi didudukkan orang untuk memberikan arahan dan pandangan nah hadis-hadis seperti ini juga banyak bukan hanya hadis ini saja Bapak dan Ibu-Ibu jama'ah rahimahkumullah pada suatu kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk-duduk bersama sahabat beliau. Ketika itu beliau menengadah ke langit. Ini sedang duduk bersama. Tiba-tiba beliau menengadah ke langit, thumma ta'ta'a Kemudian beliau tundukkan kepala beliau. Setelah beliau menunduk, beliau melihat sahabat beliau. Sambil berkata. Apa perkataan Rasul? Hada awanun. Inilah masanya. Inilah ketikanya. Waktunya. Yukhtalassul ilmu minan nas. Ilmu diambil secara diam-diam dari manusia. Itu kapan itu? Ketika Nabi masih hidup. Jadi Bapak dan Ibu-ibu berhati-hati. Di antara tanda kiamat uswa adalah hilangnya sedikit demi sedikit ilmu. Itu akan terus bertambah. Di masa Rasulullah hidup, di saat itu beliau saya ulangi supaya lekat dalam fikiran bapa dan ibu-ibu. Sababul wurudnya. Rasulullah duduk bersama para sahabat. Nah. Kunna ma'a Rasulullah. Ini hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi. Dari Abu Darda. Hadis sahih. Sedang duduk bersama, kata Abu Darda, kunna kami bersama Rasulullah. Fasaka sabi basarihi ila sama. Kemudian beliau menengadah, memandang langit. Kemudian dalam ayat lain, tak tak Beliau tundukkan kepala beliau dan beliau melihat sahabat beliau yang hadir bersama beliau. Thumma qal, dan beliau berkata, Hada awanun yukhtalasul ilmu minan nas. Inilah masanya ilmu diambil ikhtilas adalah mengambil sesuatu secara diam-diam tanpa disadari orang. Itu ikhtilas namanya. Korupsi itu termasuk disebut orang ikhtilasu amwalin nas. Karena orang tidak sadar pitinya larian. Nah. Banyak sekarang ikhtilas itu. Nah, Model-modelnya seperti itu. Nah, Nabi mengatakan yang diikhtilaskan ketika itu adalah ilmu diambil diam-diam dari manusia. Hatta la yaqdiru ala Sehingga mereka tidak menguasai sedikit pun. Habis. Di alamat kiamat usta. Dia terjadi. Terus berlangsung. Belum berakhir. Bahkan fizdiyadin bertambah terus. Hadis lain ingat Bapak dan Ibu Ibu, innallaha la yaqbidul ilma intizaan minan nas. Allah tidak mengambil ilmu dengan mencabut serta merta dari manusia, tetapi yaqbidul ilma biqabdil ulama. Diambilnya ilmu oleh Allah dengan apa? Dengan mengambil ulama satu persatu. Orang binang tak masuk dan lalai dalam hal ini. Kalaulah meninggal ulama wa ha, ah, baru awak buat nyanyi maratoi selamat jalan buya tiko buya angka meninggal tiko buya angka duit lepas tu ke buya angka tangkoknya buya hamka dulu dari rezim Soekarno. hanyang sana minang jadi diambil diam-diam hatta la yaqdiru minhu ala syai sehingga tidak ada bahagian dari itu yang bisa mereka pegang mereka kuasai nah ada sahabat dari golongan ansar yang hadir dalam majlis rasul namanya Ziyad bin Labid al-ansari Ziyad ini bertanya kaifa yukhtalasul ilmu minna wa qara'na al-qur'ana فَوَاللَّهِ لَنَقْرَأَنَّهُ وَلَنُقْرِأَنَّهُ نِسَاءَنَا وَأَبْنَاءَنَا Kata Ziyad, Ya Rasulullah, bagaimana ilmu akan diambil diam-diam dari kami? Sedangkan kami membaca Al-Quran. Bukankah yang tak disabuit di situ sumber ilmu itu kan ini? Bagaimana ilmu akan ditarik tanpa kami sadari. Di tengah kami ada Quran. Walaqad qara'nal Quran. Kami telah membaca Al-Quran, sungguh kami telah membaca Al-Quran, fa wallahi. Kemudian demi Allah la Kami sungguh-sungguh akan terus membacanya, wala dan kami sungguh-sungguh akan mengajarkan membacanya kepada siapa? nisa ana wa abuna ana istri-istri kami dan anak-anak kami banyak kami ilmu kok kan hilang kan kami baca ya Rasul lai kami bersumpah Kami membaca tarwih kami ajakan anak bini kami membacanya ha kaifa yuqtalas bagaimana akan diambil ilmu diam-diam apa jawaban Nabi mendengarkan pertanyaan Ziyad bin Labid al-Ansari Thakilat ka ummuk Ya ziyad Kata Nabi Thakilat ka ummuk Itu adalah kalimat Yang seperti menyayangkan pertanyaan itu Malang, malang Banalah ibu Engkau punya anak serupa engkau kau ziyad Itulah bahasa awak Thakilat ka ummuk Malang ibu engkau Kalau begini Ya ziyad In kuntu la'udduka min fuqaha'i ahli al-Madinah. Meskipun selama ini aku menghitung engkau, memperhitungkan engkau di antara yang faqih. Taruhlah kalau kini kau intelektual lah. fakihnya di kalangan penduduk Madinah, engkau tak masuk dalam perhitungan ambo. Tapi bantu engkau tak faham tu. Akhirnya Nabi memberikan alasan yang membuat Ziyad faham. Apa kata Nabi? Nah. Hadihi Tauratu wal injilu indal yahudi wal nasara Hai Ziyad. Bukankah Taurat dan Injil itu ada bersama orang Yahudi dan orang Nasrani? ketika Nabi Musa wafat, bukankah mereka mewarisi Taurat? Ketika Nabi Isa diangkat, bukankah murid-muridnya mewarisi Injil? Kan tak dikubun Taurat tu sama je Nabi Musa ada kan? Kalau wak jabar kan? Kan tak diangkat Injil tu bersama Nabi Isa? Bersama mereka ada dua kitab itu. Sebagaimana ketika Nabi wafat, Quran ada bersama sahabat dan sekarang ada bersama kita. tughni anhum kata Nabi. Apa yang bisa diberikan oleh dua kitab itu kepada mereka menyelamatkan mereka. Aduh. Bahkan kitab itu yang mereka selewengkan kan? Artinya keberadaan kitab saja tidak cukup. Membacanya saja tidak cukup. Kalau kita mau sarahkan hadis itu. Dan baca lain dan dikerajo kan. Alai pengunuh kira-kira dan baca itu. Nah. Itu yang dimakasih oleh Rasulullah. Artinya apa? Keberadaan kitab suci. Al-Quran dijamin dipelihara oleh Allah. Tapi tidak memberikan apa-apa kepada kita kalau sebatas dibaca. Jadi Al-Quran kau baru menyelamatkan awak. Tidak hanya sekedar dibaca tapi diamalkan petunjuknya. Nah ilmu untuk mengamal itu tidak hilang. Nah, tapi jangan dulu kesimpulan bako. akan ah, kan yo tu wajar sekini. Ndak mau wajar. Awak nan mandanga. Jangan ikut dengan peringatan iko jangan maksud saya jangan ikut pula dengan sikap yang telah diperingatkan oleh nabi. Artinya apa? Nabi meminta kita untuk mengilmui Al-Qur'an itu, mempertahankan ilmu itu dan mempraktikkan atau mengamalkan ilmu tersebut kalau tidak ilmu akan hilang. Nah itulah akhir zaman. Ilmu semakin berkurang. Nah. Kemudian kita lanjutkan cerita hadis Abi Darda dalam riwayat Imam At-Tirmizi itu yang meriwayatkan Abi Darda dari Abi Darda siapa? Jubair. Jubair bin Nufair. tabi'in. Nah, kata Jubair, falaqitu Ubadah ibn Samit. Nah, jadi itu teori. Jadi ada orang dan hadis kau bakok di paci bana ko. Hadis kau kan membuat orang bingung. Tidak. Hadis tu kalau difahami dengan ilmunya baru kita tahu bahawa Allah Subhanahu wa taala juga menjaga hadis itu dengan ilmunya sehingga menjadi pegangan bagi kaum muslimin. Ini contoh perawi hadis Cukup surang saja. Tidak jadi cerita check and recheck. Itulah dilakukan dahulu oleh para ulama hadis. Nah, setelah dia mendengar hadis itu, falaqitu Ubadah ibn Samit. Aku berjumpa dengan Ubadah. Kata Jubair yang menerima riwayatku dari Abu Darda. Abu Darda Waimir namanya ketika bersua dengan Ubadah Ibnu Sabit sahabat Nabi yang lainnya qultu aku bertanya kepada Ubadah ala tasma'u ila ma yaqulu akhu Abu Darda Tidakkah engkau mendengarkan apa yang dikatakan oleh saudara engkau Abu Darda wahai Ubadah fa akhbartuhu billadhi qalahu Abu Darda Aku ceritakan riwayat atau hadis yang disampaikan oleh Abu Darda tadi apa komentar Ubadah Ibn Samit Tanda hadis ini benar dari Nabi Kejadian itu benar terjadi Di samping Ziyad juga meriwayatkan kisah ini Qala Kata Ubadah Ibn Samit radhiyallahu anhu Qala Sadaqa Abu Darda Benar Abu Darda Berarti benar cerita itu Benar Insyikta Jika engkau mau Kata Mubadah Ibnu Samit kepada Jubair. Jubair ini generasi setelah sahabat. Nah. Kepada Jubair. Kalau engkau mau wahai Jubair. La uhadisannak. Aku akan beritahukan engkau. Akan aku ceritakan kepada engkau. Bi awal ilmin yurfa'u minan nas. Apa ilmu pertama? Ilmu pertama Kan tampak dari penjelasan Abu Darda. Bukan perkara membaconya. Tapi amalan. Tentu mau. Apa itu ilmu pertama yang diangkat dari manusia-manusia tidak menyadarinya. Kata Ubadah Ibn Samit Al-Khushu' Kekhusukan. Yusiku an tadkhula masjid jama'atin fala tara fihi rajulan khashia sudah hampir kata ubadah engkau masuk satu masjid jamaah tidak engkau lihat seorang pun yang khusyuk beribadah di dalam akini cola ya, orang nong yo payah khusyuk tu dah belelong mencari kunci dari pagi hmm. Kamal atas tonggoan di mala yo rasonyo petang rasonyo ras. Ndak tekana. Tibo ke tu zuhur. Takbir Allah. Oi, baru di bawah TV rupanya kerun. Khas. Orang yang khusus. Yusiku. Antadkula masjidah jamaatin. Fala tarafihi rajulan khashia sudah hampir tiba waktunya engkau masuk satu masjid di situ orang berjamaah nak seorang pun engkau melihat orang yang khusyuk ha, nah, itu yang tidak disadari banyak orang ilmu terangkat nah qillatul ilm kurangnya ilmu bertebarannya kejahilan banyak yang berbicara kalangan ruwaibidh Rajulun tafih Orang tidak mengerti Tapi diberi kewenangan Itu adalah alamat wusta Pertanda Kiamat mendekat Dan itu belum berakhir Berbeda dengan terbelahnya bulan Tanda akhir Tanda kiamat juga Suhranya terjadi Selesai peristiwanya Diutusnya Nabi Terjadi selesai peristiwa Tapi urusan ilmu semakin menipis, semakin berkurang. Orang-orang yang tidak mengerti mendapat kewenangan mengurus orang banyak, berbicara tentang orang banyak, tentang urusan orang banyak itu adalah tanda-tanda dekatnya kiamat yang wusta. pertengahan. Dia muncul sampai sekarang, lamton padi belum berakhir, dan terus. sampai nanti tiba kiamat fizdiyadin akan terus bertambah. Nauzubillah. Kita berselindung kepada Allah dari terjerat dalam hal-hal yang telah diperingatkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sudah kita cukupkan dahulu sampai di sini sudah lewat waktunya. Masih banyak lagi tanda-tanda wastaq -tanda dari kiamat sa'ah. Namun kita cukupkan dahulu sampai di situ sebelum kita masuk nanti ke alamat kubra tanda-tanda besar. Nah, termasuk nanti tentang bangunan menjulang tinggi. Ibu melahirkan tuannya. Itu bukan alamat sugra. Itu alamat wusta. Sampai kini terjadi. Anak tidak semakin patuh. Orang kini sayang ke ibu sehari dalam setahun. Tanggal 22 Desember. Hari ibu. Baiklah <laughs> Bapak dan Ibu Jemaah Rahimahkumullah. Allah wa iyaakum lima yuhibbu wa yirda. Banyak maaf. Bilai taufiq wa lidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.